Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah. Бысымэ лъапӏэхэр, бысымэным зэхихырэм, хьауми зеджэрэм, хьауми зыгорэм къыриӏуагъ. Мы ӏофыр хьарам, динымкӏэ хъунэу щытэп. Алахьэм идэрэп, диным идэрэп, Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам идэрэп. Афэдэ зэхихырэм. Гущыӏэм пае а ӏофыр имыгъэцакӏэми, игу римыхьыми, фэмыеми зыфэпӏотэн фэдэу. Иӏон фаеп, иӏон фаеп. Хьау, мыр зи зыфэпӏотэн фэдэу. Хьауми зэхэтэхы зыгорэмэ яӏо. Э, мы фэдагъэмэ, мы фэдэ хьарамхэр армэ зыфэпӏотэн фэдэу кӏоцӏыкӏоу еплъэу, ар зи зыфэпӏотэн фэдэу. Хьауми а къапӏохэр о тхыдэх. Къурӏаным иӏуагъ, Алахьым иӏуагъ, Пегъэмбарым иӏуагъ. Афэдэ зиӏорэм ащыгъур ар бысымэнэу къэнэжьырэп, ар диным икӏыгъэ мэхъу. Ау бысымэ лъапӏэхэр сэ къыхэзгъэщырэр шӏошъхъуныгъэ къахьыгъэу, тыбысымэн яӏоу, Алахьэр тшӏошъы мэхъу, Пегъэмбарыр тшӏошъы мэхъу, Къурӏаныр кӏо зэкӏэ диным пылъхэр тшӏошъы мэхъу зыӏорэу, бысымэнэу зэплъыжьэу, афэдэмэ апае сэ къасӏорэр. Зы ӏоф горэ умыгъэцэкӏэтми, умыгъэцакӏэми гущыӏэм пае умыӏу, мыр зи. Нэмазыр ары хъун, нэкӏыр ары хъун, нэмыкӏ гущыӏэм пае мыхъущт хьарамхэр ары хъун, ешъоны хъун, тыгъоны хъун, сыды хъун гущыӏэм пае. Джа гущыӏэр, джа гущыӏэ закъо пӏорэр гущыӏэм пае, ар ӏоф ин дэд. ӏоф ин дэд Алахьэм иеплъыкӏэкӏэ, диным иеплъыкӏэкӏэ. Ау о уиеплъыкӏэкӏэ ар мо бадзэ горэ зэфэдэм къакӏуи мэщтэ пшӏыгъэм фэдэнкӏи мэхъу ар. Ау диным иеплъыкӏэкӏэ зы гущыӏэм, зы гущыӏэм диным урещэ. Зы гущыӏэм диным урещы. Ары бысымэ лъапӏэхэр къыхэзгъэщынэу сызыфаер. Сыбысымэн риӏоу. Алахьым иунашъохэр имыгъэцакӏэми, хьарамхэр зыгорхэр ешӏэми, джы мы къэсӏуагъэр ерэмыӏу. Ар зи, ар сэ тхыдэу сеплъы зэпӏотэн фэдэу, афэдэ ерэмыӏу. Хьауми зыгорэмэ яӏо гущыӏэм пае мыр тэрэзэп, мыр диным идэрэп зыпӏорэм, ай сэ сфэгъэзагъ еӏо ибгъэгу теожьы. Ай пае сэ джэуап стынэу сыхьазыр еӏо. Машаллахь, лӏыгъэшхо, лӏыгъэшхо хэлъ. Афэдизэ лӏыгъэ хэлъ. Алахьым ыпашъхьэ зихьэрэм узфае джэуапыр итыт, зи темыщтыхьэу. Бысымэ лъапӏэхэр, мыр щынагъо дэдэу щыт. Щынагъо дэдэу щыт, гумэкӏ дэдэу щыт. Цӏыфхэмэ мы дунаим адрэ цӏыфым ипашъхьэ ихьэу зэрэфае джэуап итышъурэп. Мы Алахьэшхоу мы дунаир зэкӏэ къэзгъэшӏыгъэр цӏыфи, хьайуани, сыди, тыгъи, мази зэкӏэ ахърэт мафэм идеи текӏолӏэжьытэу, зи къэмынэжьэу мы дунаим зэкӏэ ухынызы, я джэнэт, я джэхьнэм уздэкӏотыр. Ай пашъхьэ уиуцонэу сэ сыхьазыр пӏонэу гущыӏэм пае убгъэгу утеожьынэу. Ар тхьамыкӏэгъо дэд. Ар зыгорэ къыуушъыигъэмэ, зыгорэм зыгорэ къыуиӏуагъэмэ, зыгорэ зэхэпхыгъэмэ, ары, тэрэз, хьарам, ау сэ згъэцакӏэрэп, сэшӏэ зэрэгунахьыр, сэшӏэ зэрэмытэрэзыр пӏоу утӏысыжьыныр ар нахь дэгъу ащтэу, ау зы гущыӏэ закъо къэпӏонми нахьэу, ар зи сэпӏотын фэдэу, сэ ащ пае сыхьазыр джэуап стынэу сэпӏотын фэдэу. Азы, бусурмэн лъапӏэхэр, мы гумэкӏыр сэ джаурмэ пае къэсӏорэп. Тыбысымэн яӏоу, бысымэнэу зэплъыжьыхэу ащ фэдэхэмэ пае мыр къэсӏорэ бусурмэн лъапӏэхэр. Мы фэдэхэр дунаим зэкӏэ бысымэн лъэпкъэу тетхэмэ мы фэдэхэр къахэфэх. Мыр щынагъо дэдэ щыт. Ар зы Алахьэ лъапӏэм селъэӏу. Мы фэдэхэр къыдгурыӏонхэу, къызыдгурыӏорэм ыужкӏэ дгъэцэкӏэнэу. Ва ахиру да'вана анил хьамдулиллахи раббил алямин.